Hagi chini Tiprasa ni leader Sir David Murasing Agartala ni simi New Delhi jora 25 km pedal yatra humi thamani norok jotono naisingjak tai nai tongo. Bini demand ngke norok jotono saimano separate state Bangladeshi illegal immigrant nongno horjagyangi tongmani tai Tiprasa Accord manyang tongmani. Tai norok kok tomani bisingti kwbangma nukha bono pedal yatra wo kwbangma artist da manik song tai kwbangma dal bedal je leader tongnerok bobai kisasa jora bini hmani je yatra wo logirana ni bagai thangbai mani te kwbangma artist rok bo tongo FM bro songrok no chung nukha hake borok miya Pani Sagar stay khai tong tonglai mani jaga wo illegal immigrant rok bai kaitham petwa Phatirijak po hake nora am kwbangma kok tmao nukhna angoro khulugi salia haipano o Pani Sagar no 2020 wo khoroksa fireman Biswajit Debrma butharjago Tiprasa Rwng rong no o jaga o jagaria nei borno resettlement dia nei ayang na ni kwbangma raida sayatike fainero rally khai tongmani jorao Biswajit Debrma lama tei thangi tongmani tokthare buthar jangmani ajagao beleki cheng amo mangfli tongo haipano tabu bo justice manyako haike miya Sir David chong te kwbangma je Tiprasa leader tongnai bini logio thangnai rok Pani Sagar borok stay khai tonglai mani tinta yak bai slamjak bom khitar kahnai chung kok tomani bisingtei sawai mangka hake Sir David Murasing sawo amo illegal Bangladeshi rongni samung hnei tomani bagi himale omoto Tiprasa rongni hamkraini bagi te illegal Bangladeshi rongno nornani bagi kwbangma Tiprasa ni manta sokte Tiprasa Accord tai separate state no sanani bagai bo o pedal yatra khlai tongmani hake omono kebengnani bagai bor amte hai samung khlai ka Pani Sagar hake borong miya Pani Sagar state khaimani yagolo borok tini fungni 8 8:30 ni simino lamar laikha tai borok tini Tiprasa amsayono North Tripura district ni Nogang kamiwo tongnai borok tini state khainoro hake aro ni simi borok khna choraibari wo thangai choraibari ni simi borok Tripura par khlaiye Assam hapsinai hake amono bini koihormani je Tripura khna choraibari je par nge Assam hapmani yagulo kwbangma Tiprasa rongno bono Tripura par khaipro kwbangma borok Tiprasa lukurok je Tiprasa na hamjaknai Tiprasa no support khainai Tiprasa ni manta sokte rongno nai tongnai borongno haibedi manjak phaibedi o jagao kwbangma lukurok burung khlaiye phunuknai je Tripura ni bairang mani te Tripura wo busuk jora tike o je pedal yatra hake je o manta sokte no nangjagui tong nei bo phunungnani nei bo koihoro Tiprasa lukurongno hake 19 May 2025 o Ministry of Home Affairs hake Central Government Home Minister Amit Shah songni bisingtui je dagi mungli jamani Bangladeshi illegal immigrant Bharat ni kwbangma je hasteo tongi tongnai borno rutugui karinani te borno post back khlainani nei hake amo Assam Rajasthan Gujarat Maharashtra rogo amo rutukjaka Bangladeshi illegal immigrant ongno tai hobo horjaka Tripura haipano horjagya yalawa jaga se botop huni hinmanu Bangladeshi illegal immigrant tai Myanmar ni Rohingya ro hage Tiprasa Accord ngmani yaglobo central government Tripura government tai Tripura mothani bisingo Tiprasa Accord khamani Tiprasa rone hamkraini bagai 6 month ni yaglo amo implement khajangnai hini samani tabuk 1 year kawoi 2 years kana nai tongkha tabuk bo implement khajage ko ei je Assam mungrongno tabuk bo implement khajage angi tongmani amrongno tuibo Sir David Murasing je bon bini pedal yatra Tripura ni simi New Delhi jora o sanmung bo kaisa tongo je amsuk jora tui sani tongmani yaglo bose rijagi angi tongmani amani bagi tabuk pedal yatra khlaima to amoto manthumanya to amoto keb target di semia haipano langma tongsak sani thangna nango amukoi hake Tripura 1949 ni sikang barabai merger agreement ingyani sikang o jago Tiprasa rok 80% tongmani ajaro Tripura ni population 6 lakh hake Tiprasa rok o jago 80% majority tai bongni borong ngake 20% je hake ajaro no Bangladesh illegal immigrant kisa ka faite kwbangma ngnani chengka hake 1971 no tebo kwbangma burung fainani chengka ajaro 1971 no Tripura ni population matro 14 lakh hake 15 lakh Bangladesh illegal immigrant o Tripura hapaye chini Tiprasa rongni democracy change khaye percentage komedi khika 30% ongi thaga chini Tiprasa rongni 80% ni 60% nka 60% ni 40% nka 40% ni 30% ngi tabu khaye
delimitation hake busuk jani bo ongno sawi simanya hake amani bagin chini Tiprasa rok je bakso bukso hamia sawi tongnai rok chini leader je samung khlainani bagi try khai tongnai rok no noro wan chugui nainani nango jota jagao politics no tu yawi Tiprasa hake dofani bagi bo wan chugnani nango tai nijini tongnani bagi future thinangni bagi amaro wan chugnani nango hake amde hake fake account kari tai real account we fano khorsa khorngnai nung party no torjage amte hake Tiprasa no kok sawi kunu fano nini chayang thangnai thinang haisi hage amani bagi no Tiprasa ro kusuksa kayang tongo thancha krini bagi hage amani bagi thancha tongno nango tai pray khlai din norok community bisingo bonnorok sahodi Tiprasa ro sob support khlai tai tom sanamo chung amte hai support khe borok Tiprasa rok no hage o video no share khlai di joto Tiprasa ni thani no baksa buksu je bujiyangi tongnai bongna ajaga bo sogye kisale 1% buji manthu hage o video no sajake like redi channel no subscribe khlai di hambai thancha tongbadi jotono thancha ke kokbak sangbadi amte hege Tiprasa be Tiprasa ta ongodi hambai khulumka।